musik? Bisa. Bisa. Pakai HP? Download gitu. Bluetooth kan? Bluetooth. Kan bisa. Nya HP anyar mah bagus. HP orang mah teu bisa. Bisanya. Hah? Apa arti bisanya? Tuh. Nomor. Urang mah nungguan di eta di restoran ya berarti asup keluarnya dina tol Cigombong. Mal iya, apa mau mampir enggak? Moal lihat. Ke rumah hela pada aman. Itu mah era-era urang. Udah mau oleh-oleh kan? Di resto we urang. Tempat kamari. Ieu mah sabari ngayakeun kepenatan. Ya tuh. Pernah. Suspend. Nah, hibur ieu kan jarang naik mobil atuh. Rumah salah. Ya, cap biasa teh entah. Ini senyawa yang namanya mana? Nah, berarti ulang puasa gitu. Kayak kabali teh pan kena. Naik pesawat. Ribuhnya kan? Hah? Emang jantung udah degan kan? Nah, Naik pesawat. naiknya kali terus. Bang, sendiri tuh. Nah, ini naik terus si jangkungnya. Bang, udah gila, bro. Musik. Hah? Upload YouTube ya? Hah? Upload YouTube. Akunnya ada Piret. Ada lagu kali? Nah, Hah? lagu orangnya copyright ya, lapor. Moal orang mau tayang Linkin Park malah aman. Jadi gara-gara Ahmad Dhani ya, eta